Cannot tell you exactly how I feel. Can I say right into your mind? And will you believe me if I should say I do? Yes, I love you. Yes, I need. I spec, I spec. Hey, babe, what's up now? Fine, what's up? I'm good. Toria Joshua. Hello, you, you dey fresh o. On God now. Wetin dey happen? That's good though. Na God o, na God, nothing much. How you dey? No issue, no issue. Abeg, no vex o. Okay. E get wetin I wan ask you. Knack me tori, knack me tori. You know say you like gossip. No, no be gossip. I You like aproko, small small I wan just understand something, abeg. Oh, yeah, shoot me, shoot me. Abeg, no vex o. Okay. Honey get leg? Honey? Yes, honey. Are you okay? I wan ask na, honey get leg? You wan ask na, honey get leg? How honey go get leg? As in honey wey dem dey carry drink tea, wey dey sweet. Yes, na that sweet honey wey dem dey use drink tea. How you wan manage get leg? Where God put the leg? I want to know na. I don't know if the thing has leg or. Abeg, honey no get leg. Honey no get leg? E no get. How come wey every night I no dey rest? You know say my room na im demarcate Ishi their room. Your room demarcate Ishi their room? Yes, or the my room. Door demarcate your room and Ishi their room. There is a door that demarcate our room. So I want to ask, because every night I dey see, I dey hear, "Honey, open your leg. Honey, open your leg." So I no know which of the honey wey dem dey say open your leg na. Che, yeah. Wetin happen? You know say your papa put you for school, but dey pursue you come back. Na this kind of thing. Wetin happen? Yes, you couldn't understand the pedigree and the hidigree in the educational level. Look at you. Now you don't understand the difference between honey and honey. Just tell me now. Ishi calls his wife honey. Eh. Which connotes that every night you go go dey put your ear for people door. You what? No, yes. Yes, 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 yes. Instead of sleeping, dey sleep wey God say make sleep. Ear. I just dey hear am from my room. From your room, you just dey hear honey, open leg, open eye. Yes. You don try well well. You know, you don try well well, eh? You don try. Na wa for you sef. You like gossip before, I know. No be gossip, abeg. So Ishi wife name na im be honey? Na honey dey call im wife. Oh. Na im wife im dey refer to. Thank you, no problem. Aproko. I been dey listen better music before you carry yourself come here sef. What's up, people? I go by the name I Spec Goji from the Spec Comedy, and right there was Toria Joshua. Okay, all right. Using this wonderful opportunity, okay, to let you know about the forthcoming show from Cheesy Life. Okay, on the 26th day of December 2021. Okay, it's gonna be a very wonderful time. Okay,